100, транспорт тата пурлӑх налукӗсем. Аса илтеретпӗр, вӗсене пурне те чӳк уйӑхӗн 3-мӗшӗччен тӳлемелле. Темле пӑркалансан та, тӗрлӗ сӑлтав шырасан та палӑртнӑ укҫа-тенке куҫармаллах пулса тухать. Унсӑрӑн явап тыттарма пултарӗҫ. Эп сӗнетӗп пурне те вӑхӑтра тӳлеме. Вӑхӑтра тӳлемесен пӗр мӗнле калас сире, мерӑсем пулаҫҫӗ налук кодекспа тата за границӑна камсем тухса каясшӑн, вӗсен ограниченисем пулаҫҫӗ вӑхӑтра тӳлемесен. Сумми кун енӗпе каласан 30 пин. Если 30 пин пулать тӳлемен налук, вӗсем тухса каяймаҫҫӗ за границӑна. Пени начислять тӑваҫҫӗ, срок иртсе кайсан 3 декабрь. Квитанцисене банкра, почта уйрӑмӗнче е интернет урлӑ тӳлеме пулать. Сбербанк онлайн мобильлӗ сарӑм вара килтен тухмасӑрах кӗске самантра ку ыйтӑва татса парать. Ҫапла майпа мӗншӗн укҫа куҫарса пани куҫ умӗнчех пӗтӗмпех электрон майпа сыхланса юлать. Кӗмӗле хӑҫан, миҫе сехетре тата мӗншӗн куҫарни сарӑмра паллӑ пулӗ. Перекет банкӗ шутласа кӑларнӑ юлашки ҫӗнӗлӗх QR паллӑ. Ӑна чылайӑшӗ пахалама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Давайте посмотрим, как это работает. Айтӑр-ха пӑхар, мӗнлерех майпа ӗҫлет вӑл. Ку сарӑм ҫав тери меллӗ. Пирӗн клиентсене мӗн хыҫҫӑн мӗн тумаллине хӑех ӑнлантарса пырать. Реквизитсене тӗрӗслемелли ҫеҫ юлать. QR паллӑ тӳленӗ хыҫҫӑн реквизитсемпе тӳлев хакне тӗрӗслемелли ҫеҫ юлать. Хушма тӑкак та пулмӗ кунашкал. Перекет банкӗ сӗнекен сарӑмри QR паллӑ пулӑшнипе налук ҫеҫ мар, коммуналлӑ пулӑшупа усӑ курнишӗн те, мобильлӗ ҫыхӑнушӑн та, штрафсене те, ытти тӳлевсене те ҫӑмӑллӑнах татма май пулӗ.